بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wa o dersu ŋa wore risalan ders. 1444 sine hijiriya ŋa. Julqaada naxan xaso a 27. Nangemu talatan kota. Tubabun cine 2019, nangemu xasu ɲerundin 30. O wa dersu be lenki ken ni dersu 111. Nangemo danŋa li itikaf, itikafu awan kiten ga moxo be. O dersu hillandi ɲa ni ken ŋa lenki, xa gemo danŋa kitabe ke joppe keme do dersu 51ndi. A hon daga. ولا يخرج المعتكف من معتكفه. من معتكفه. Dintikafu yemme du lejeme a nan ti bakka i du lejemi dingiran ŋa, a gedi i du lejemindi ti misiden taxen ŋa, bitan pakke noxondi betiye Alla bane danŋa. Kebira maxa ken dingira hatallemmaxu few a nan xurufuno ŋa, amana a nan dume miside ke noxondi. إلا لحاجة. إلا لحاجة الإنسان. Ganta ɲa hadamarenme haju xerexerente be Alla ganta sere walla du battendi. Alla ganta sere walla du battendi hinu benuwa. Kumpinu ga he maxa bogu misidendi. Ŋa telle joxendi joxe hajunu sere ranti sere walla du battendi kendi. A kunkunda Alla wa baka misidendi. A na daga misiden joxun, joxe di joxe be rangantinta maxa dangi joxe tinten ŋa kati joxe laten ŋa. A gelli joxe ganta miside maxa. Yo noxu tinte be ga Alla ga joxe kitananu ŋa maxa hakke maxa dangino an ga telle noxu late. Aha. وليدخل معتكفه قبل غروب الشمس. O ke haye a kite yogo ayi nanti afere maxa debi noxondi nan bogu nan daga ke ŋa la kenti telle. O ha kaja lo jurnu yogo no anu ŋa kadi gelli an ga ma sere kita ga sikita Alla wa ken xa baka do ken xayi nan daga ɲiganden xobo nalli na kina ŋa walla yigandi kinna nan tan maxa. An nan bogu nan daga ɲiganden xobo nalli ken peti basiya. Ha, mana hadamarenme ga hatajini kati fofo suisa. Walla jaguwa ɲani an nan cali jirege, an nan boga an na jimmutu, na jimbagandi gede ŋa, bagandi worobine ŋa, na salli jimmutu, basinti ke ŋa. Walla nan bogu juma ɲankiye, kusuni awa hajo xerexeronto ayi, walla hindana ŋa a harini bangandindi an da ŋa linti, itikafu a joppene kan ŋa katiya. An ga na i rono. Aha. وليدخل معتكفه قبل غروب الشمس. وليدخل. Itikafu yemme wajibi a na lo a. معتكفه, al itikafu dingira ke, قبل غروب الشمس. Kati kiyen ga xenne. من الليل. A gelli wuru hana be a ga joppana. I ga na ti xason 10 legere, an pa itikafu ɲaana ke ɲa yi. A lono kanbire. A 20 ŋa na kira. Xason 20 ŋa na kira. A toxo menu me keta 10. Ama toxo bito 10 ya. Lo, awa, an ga na laxasaran calli, lo misiden di sado kiyen ga xenne. Ha, ken ga hanna maxa daga, kiyen ga na kana ŋa na ɲa maro, wuro ɲogo haxa danɲi, amma misiden nkita. Aha. من الليلة التي يريد أن يبتدئ فيها اعتكافه. فيها اعتكافه, a ga mullani itikafan naxu ke joppan, awa kota kebe, ke على جهة الاستحباب. A ti an na hayinde xadi hube ga, awa, muda, Sahihayn, Muslim do Bukhari, nanti Alla faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam, a ɲi meni ɲaana, O ingi tema kete. Aha, aha. Ummuna Aisha hadisen ŋa radiyallahu anha qalat, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أراد أن يعتكف صلى الفجر ثم دخل في معتكفه. Nantani, a ɲi, an da fejirin calli, a na ro i lintikafo dingiran ŋa. Walla hindanan ŋa, a hayi digamunu an da ŋa keta lintikafu yemme hinu benu ganu ŋa maxa kun deberi, a lintikafaxun noxondi. Aha. ولا يعود مريضا. Maxa bogu ti wotuntiya dogotorin kandi, wotuntiya doke nantanŋa tella kuɲi, maxa ken deberi, hara gana ɲa an caranun pilli du banan biyai. Ha, hara gana ɲa amma dan paba yangaro itikafan naxundi, i ga ti tima saha, maxa bogu itikafan naxu ke noxondi a ti, awa, ke wotunte be a ga tan na maxa daga jura, awa maxa miside ke di ba, walla awa misiden cella ɲa ba maxa daga jura. A gana ɲa an taxuranŋa, i taxuranŋa, an ŋujjomo, an pete moxo ken ken ni ga xa nan giri misiden karabane, kati misiden karabane, nan tanŋa telle, itikafan naxunŋa, sere kuɲi, anta kenti gemme. Xirsunŋa yere i na ti ti itikafan naxu a noxo na be geni gumanŋa. Na guma, bende punnu ɲani. Xa a bure ɲani, bende punnu ɲani. A ga na ri na be saqa ani takkine a na girindi i soxuranŋa. A ken xa yimenti saqanonŋa. Na kata baki i soxuranŋa, me a yimme xanti saqano. Ko itikafan naxu ke, a hayi kundu, an gana giri bogu tanŋa telle sere kuɲi, an gan xawa baraje be kitaw, awa, kuɲinde kere, an ti ken kita itikafan naxu ke xa baraje ɲimme xana bona maxa xadi. Aha. ولا يصلي على جنازة. Maxa a wasa, maxa salli bade. Maxa salli bade. Nan toxo itikafan naxunŋa. Digame ke sellanŋa hube koyinanŋa, a wa koyini nanti hari bade ke saponŋa na tuke tuke meya. Nan kiɲaŋa an ga misiden di, awa, Alla nti salline xa, a ga na ɲi sallen ga ɲaana hurenŋa misiden noxondi, ken ga Alla wa salline. Aha. ولا يخرج لتجارة. Maxa bogu business da, gagande da. Yoku yogoni maxa ŋa telli i gaga, ŋa telli i gaga. Nan toxo di itikafa naxunŋa tanŋa baka ŋa telle yoku gaga maxa ken deberi. Walla a wasa an ŋa itikafa naxunŋa ŋa telle somendi na yoku na xobo nan dagiri mbitigindi. Ayi. Maxa xobo kati duyi ti julankaxuwa, maxa bogu tanŋa tella a gaga baka du maxa xadi. Aha. ولا شرط في الاعتكاف. Aha. Wona ti yere kundu, yalli Alla wa tohunde ɲaana, awa, ho kamma misiden noxondi, na masandi soxobo misiden noxondi. I ta ŋa na ho xobo misiden noxondi, a linti kafannaxu kenti bono, yoxo lo sere an ga cendi ti kara tana xay. Sere an ŋume, sere an ma meti nanti miside heti gagandira yo. Ha? An ta linti kafannaxu ke bonondini, mais an pa problème kitati noxu tana ya xadi. An xobe misiden noxondi. Tambulla tugene misiden di go an ŋujine ɲiŋa, awa, a xadi me ɲi misiden da, an ŋujine ɲiŋa hayke, iyo kenke lawaɲana. Xana ho gaga me misiden noxondi, o maxa ken deberi. O maxa ken deberi. Aha. ولا شرط في الاعتكاف. Settinta itikafan naxun noxondi. Ha, settinta itikafan naxun noxondi. Nke de, ŋa rono lintikafan naxun ŋa xa, gelli haju, ndi hoy wa hoy nda noxondi, ha ke ɲa koyno. Nke a rono de xa, gelli haju xote genin kita ŋa baka. Ŋa ya sano ŋa killendi. Gelli gana dagari, o do itikafan naxun biton 10 ga timmene su ŋa baka. Ken certini xa huɲa, anta hona. Anta hona. O sasa yere kunda an gana hay, tintikafan naxun jikkunu yogo hay, ga an ga ŋalla itikafun ŋa o da ke waxati noxondi, an ga ɲini noxunu xatewu ŋa rona noxondi. Intikafan naxu soro menume ba misidi bane noxondi. I na déplacer, i na ri taxume kamma, i me tona Qur'ana yanqandi, i na tona ke kitabe hulana yanqandi. Ken peti itikafan naxun jikkun. Itikafan naxu sebetan noxun. Salli bira na ke ɲa na salli. An gollen na ɲa Qur'anan xaranŋa. Duwawu, salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, jikiru. Hari ti kiyay. Itikafan naxun xadi, i be gana ro itikafan naxun an na moxontu. A xa gana toxa ɲana groupe ŋa bane ta soronti bane, yogo na xuso ira xello yogo diga, yogo xibare di. A ɲa maxan cehende, a ɲa halla maxan koŋe, problème paxare. Allo a nan tan palla bata, an pay dinka yogo wutu xadi an daga baka itikafan naxura ganta ken junubu ɲampana. Kengeni halla maxan koŋe wandi tiyege arno kise. Aha. ولا بأس أن يكون إمام المسجد. Basinta itikafu yemme an ke ɲa ha itikafa naxunŋa misiden de, an na ɲa misiden almaminŋa. Ha, basintey. Ha, basintey. A daganten ni. Ala kulli hala, hari to ano yogonu geti, an na ɲampe ke ɲimme di, ke ɲampe su. Yo, xa na hayi, a saha Alla fare sallallahu alayhi wa sallam, a ɲi itikafan naxun ɲana, a ɲi imamun xayi. Ke wo sodanŋa delile. Aha. وله أن يتزوج. A daga itikafu yemmenŋa, a wa itikafan naxun noxondi, a do soro, a wa, a na a yaxen bogu do yaxare yogoyi, a na yaxare tammara ga na ɲi, a wa itikafaxun noxondi, basinti kenŋa. أو يعقد نكاح أو يعقد نكاح غيره, walla a na yogo toxo sere tananu da. Kato wa an duwawun jikki, awa, wodi kati bogu do kati, awa mulla an na yogon toxo danŋa, basinti ken xayi. Basinti ken ŋa, a na ɲa hoy ɲa yi de. Seriya ɲogu toxo. Xa yogu toxo, yogu toxo xariyen do dimmen do hoye, amma xa ɲa ku ɲogu toxo menu a de. Digamu na ri kono de sakati misiden noxondi ku benu ganta xawa. Aha. ومن اعتكف أول الشهر. An ŋo to yogu toxo ku, ala kulli hal. O hajunŋa sere surunŋa yogu toxo bire. O ya, o hajunŋa modinunŋa yogu toxo biro, o yogonun lono ti a wasa silaminu ncere suru, a wasa ɲa killenŋa, kunna yogon toxo danŋa, i na duwawunu ɲa, mashallah. Xa o yogonun ŋa na i bakka, an taxa bakka ta Alla xallen. A koŋe ke dikkiya, xa tonŋun ke ni tonŋun ɲa. Modinu ɲimmenun ti yaxun ŋore moxonun curondini saketi seren tanan. Xaramoxo ɲimmeni yaxen ŋara, a na yokon xoro, a na daga tunci haban kandi. Alla ti, لا تخرجوهن, xa do dema, من بيوتهن, Qur'anan xaranŋano, من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة. Ha? A haramunte ɲa. Parce que Alla ga ti maxa ke ɲa bane, maxa ɲa. An ga na yaxare wara, a nan taxu, واسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن. نص القرآن. Alla ke be ga ti salli, sumu, hiji, an ta na yaxaren, an ga na wara, an na mara kompendi ma i dangan timme. Alla nti kundu. Ha? Ayo, o nti baka mawdundi. O nti baka mawdundi de. Parce que hinu a hinu di i telle ti me, o nti baka mawdundi. An tan na maxa yaxare ke bagandi kompende. An geri bagandi kompende, an da la kuta. Aha, o n daga. ومن اعتكف أول الشهر. A ti, yere kundo wa hamunu, so, wa différence wala soxiyen ŋa hijun do itikafan naxun naxa. Nan toxo hijun da, Alla nti yoxu teppandu da, Alla nti yoxu teppe sere tana da. Xa itikafan naxu, Alla wa yoxu teppandu da, Alla tappa sere tana da. Bo ke bire différence ŋi naxa kende, o n daga. ومن اعتكف أول الشهر. ومن اعتكف أول الشهر, sere be ga na itikafa naxu joppa xason pana, gille xaso su, sun xason ga he, walla n gedi joppa na xane ɲa di. خرج من اعتكافه بعد غروب الشمس من آخره. An bogu itikafan naxu ke di ken xaso kota legere. خرج من اعتكافه بعد غروب الشمس من آخره. وإن اعتكف بما يتصل به اعتكافه بيوم الفطر فليبت ليلة. من اعتكف بعد غروب الشمس. ها؟ من اعتكف. خرج، خرج. A ga ti خرج. Aha, n da fa, n da ŋura. A ga ti من اعتكف أول الشهر خرج. Ke خرج kunu bi mana, جاز له الخروج. Ha. Ke a di rigi an da ŋa na ɲa filuma di ŋa. Xa digame ke mana ŋini hube yi, sere be ga na itikafan naxu joppa. Xaso, an ti ŋa mulla na xaso itikafaxu deberi. An di joppa xason pana. Nanti n tella ɲama xaso legeru ɲa yi. Walla an di joppa xason taxande ɲa, an ti ke xaso kutte ŋa ɲaana lintikafan naxun ŋa. A ti خرج mana, جاز له الخروج. Bakke daga ke kamandan ŋa من اعتكافه. I lintikafan naxu ke noxon di بعد غروب الشمس من آخره. Kota legere. A daga nan bogu. Digame ko na hamu a de. An ti sun xaso ke bito ku 10 legere ŋa ke ɲaana itikafan naxun ŋa. Allo itikafan naxun ŋa xaso awa, 20. Nga kira kota be wuron da allo itikafan naxun ŋa. I ti xason ŋa awa 20 do bito ke be o di ŋori. Walla 30 bito o di ŋori. I ga ti da xaso ŋori bane ta awa. A daga nan bogu. An na liwu yankandi. Ke yani. A ɲa nanti, an na salle ŋuro ŋuyi misiden di. Na salle ŋuro ŋuyi misiden di. Fare ma debere. Mais tuwanun di ko nanti ti mustahabu, Allan betiye na jokki Allan betiye, mana an bugu itikafan naxun ŋa sallen coxoma, an daga jonkoyi, hoyen ŋa. An daga jonkoyi salli xaron ŋa. Ha? An daga awasa, jonkoyi salli xaron ŋa. I riwaya yogo ri no ŋa, i riwaya ga na ɲi hari digamen ga a kamma, nanti, Imamu Laxami, a ken ti kota legere ke wuro, an na ke ŋuyi misiden di, ti Aba Sa'id al-Khudri a hadisen ŋa no ŋa radiyallahu anhu, nanti, فلما كانت الليلة 21، وهي التي يخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم من صبيحتها من اعتكافه. Nanti a ɲi baka ke ɲilla karan cuxuba, geli itikafa naxun ŋa, awa, geli Xaso be a ga di ɲa itikafan naxundi. Ala kulli hali, tuwanun digamen ŋa kamma moxo siri, dalilu xote xotente nanti jagoya an na a wa salle ke wuro ŋuyino. I da suyuxunun tirindi ke masayila. Awa, i ga di jaba do be kiniya lujinati daya, awa, mamala kanga, na salle ŋuro ŋuyi misiden di. I da koyi xo Cheikh Useymin rahimahullahu, awa, a do kummenu tana, i ti sallen ken kota, i ga ti xaso ŋori bane, i ti kafa naxun ke ɲeme. Ken ke ɲeme. Haran ŋa na wino ŋa keta, an feti itikafu yemme ke ŋa keta. Ti itikafa naxu ke xenpan ni sunxaso ke ay. Sallen kota i ga ti xaso ŋori bane, sunxason ke ɲeme. Sunxason ke ɲeme. Aha. وإن اعتكف بما يتصل فيه اعتكافه بيوم الفطر فليبت ليلة الفطر في المسجد. ليلة الفطر. A ti an ga na lintikafan naxu deberi, a do minnen kota ga jokkini me yi. Sunxason bito 10 legere, a ɲemen do kan kota n jokkini me yi. Salle ɲa heti minnen kota. A ti gelli ken ga na ɲa, an na salle ke wuro, an na wuyi misiden di. Alal mashhur. Mashhur ger no xusu soxe ŋoy. A yille tini meni ala jihatil istihbab. Sarhangume. Ken xa mustahabu ɲande. Aha. Mustahabu ngeni. Ezi itikafa xo ane xadiba. Itikafa fe xadi he. Itikafa xo he. Ken ni fo tanaye. Onte toga ken xilluhu be. Xa itikafu xoni. Itikafu ɲeme gelli xaso nga sigi. Minna biton cikki ga na ɲeme, i be ga na wuyino, hiju ken xoni he keta. Yo, o ga honne be tedi, ken ni ke ay. Aha. حتى يغدو منه إلى المصلى. I tan nan toxono nan ŋuyino ma ille ŋa na kere. Hari ille ŋa na kere, an geri fejirin calli maxaran kandi de. An na giri no ŋa, an na daga salli xaro ŋa. Ke bire an na giri salli xaro ŋa, an na ri ti an kan ŋa. Bon, yere kundu. Fare sallallahu alayhi wa sallam. Hadise ŋa no ŋa nanti fare, a ɲi a ga na yi gilli nan daga salli xaro. Idil Fitri. A ɲi temeru huncu kambuni kandi hana. Soro benu ke ta me ɲi wuyini misiden. Ta ɲi temeru huncu kambuni kandi hana. Ke bire, ke ɲaana kan bire sallen cuxuba. Na ko i nta sume. Ke bire a na teŋe salli xaro. O ti ke bire ke ɲa geni, ke ŋa koyini, a ha gilli kaɲa di, a ga teŋene salli xaro ŋa. Na ɲi xa a di itikafon xa ɲa. Bo ken do ke digame wa me soxini. Ken do ke digame wa soxini. Nxa yogono xari nanti na ŋuyi miside ke di mustahabu ɲani. Yogono xara ko nanti faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam, nanta ɲi salle ŋuron ŋa, a ɲa a wuyini misiden di. Xa ke riwaya kundu, ke ma sebeti. Ke ma sebeti. Aha, o ndaga. A ga na ɲi faren ga ɲa ga wuyini misiden di. A gidi nti kafa ko kebe su deberini. A ga salle ŋuro ŋuyini misiden di. Tuwanu ntaxatini na salle ŋuro ŋuyi misiden di nanti ken ni mustahabu ay xadi. Ken taxa koni. A wuye ke misiden di salle ŋuro ŋa ke ma sebeti. Aha, o ndaga. Ha, a ɲeme. Ke bire, wallahu subhanahu wa ta'ala ɲagana التوفيق والإخلاص في كل شيء قولا وفعلا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Aha.